Salvete omnes fautores et fautrices latinitatis vivae. Hodie de re antropologica et linguistica, loqui volo. In mundo antiquo, videre, non videtur actio passiva, non sic ut nobis iam videtur. Oculi apud Romanos videbantur non acceptores tantum esse imaginis, sed participes erant actionis videndi. Explico melius. Nos nunc videmur cogitare oculos acceptores, dicimus, videmus resunt lumine illustrantur, dende passive oculi nostri videre valent. Apud Romanos immo saepissime legitur lumina, legitur oculi, et vicissim significantur. Et ergo quid agit oculus apud Romanos? Non accipit imagines, dat etiam formam imaginum. Haec est res modernissima, videtur res existentialista, existentialistica, dicamus, quia nispecto rem, ergo illa res, non est, potes non esse, id est hoc est extremum, sed videtur non nunquam accedere ad hanc formam mentis. Id est, oculus non accipit, sed etiam format res. Est res lepidissima. Ergo extinguere oculum significat examinare oculum, significat caecare hominem. Lumina claudere significat non videre, id est, significat claudere oculos. Nunc dicere hoc non potest liquere iam, quia ut dixi visio nostra actio passiva, passivissima est. Antiquitus immo spectare habebat pondus et in respectata in revisa et in homine vidente. Valete in proximum.